i chi gyd. Croeso i'r Oedfa yma yn Cen. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi. Gynno ni wasanaeth reit llawn. Byddwn ni'n cychwyn efo'r plant y bore yma. Ac yna yn symud ymlaen i gyflwyno siec. And we warmly welcome 4 of our friends representing the charity and the renal unit in the Heath Hospital. Thank you for coming. Mae 3 yn ddi Gymraeg a mae Carys yn siarad Cymraeg. We warmly welcome Carys, Nikila, Donna and David. And after having a word with the children, Seren will present you with the check of the money we've raised over the past 2 years. A warm welcome. The service will be mainly through the medium of Welsh. Hopefully you'll get the gist. I'll put a couple of English words in as I go along so that you know at least what's going on. And if any of the members would like to translate, we have the technology but not the person, unfortunately, to translate. Croeso mawr iawn i chi i'r Oedfa y bore yma. Gawn ni gydweddio. Let us pray. Adwen i Dduw, dan ni diolch i ti am y cyfle newydd hwn i ddod at yn gilydd i dyfoliannu di. Ac i feddwl am dy gariad bendigedig yn yr ardal Iesu Grist. Trwy'r ysbryd glân i di'n bywiogi ni yn y mawl, agor yn deall ni, ddysgu mwy am yr arglwydd Iesu, ac agor yn calonnau i dderbyn o dy gariad tragwyddol di yn Iesu Grist ei hun. Bendithia wasanaethau Ebenezer y Sul hwn, yr ysgol Sul, Angor, a hefyd bendithia Gristnogion Cymru a byd sydd yn dod at yn gilydd. Oherwydd un yda ni yno ti, o bob traddodiad a chenedl a iaith, ac mae dy gariad di arglwydd yn clymu ni yn un. Clyw yn gwedi, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Da ni am ganu yr emyn. Wel, does tam pwynt fi roed yr hun, ond dyma ni. Plant bach Iesu Grist ydyn ni bob un, a mae Carys Mosley'n cyfeilio y bore yma. Gawn ni ganu yr emyn cyntaf. Plant bach Iesu Grist ydyn ni. A talwr llawn, dyfynodau, diarhebion 22
16. A dyma ni, drwan ta blant. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi bore yma. A mae'n bwysig bod ni'n dysgu am Iesu Grist hefo'n gilydd yn dydy. A bod ni'n dysgu'n plant am Iesu Grist ac am gariad Duw. Rwan ta bydd wedodd Iesu rhywbeth rhyfedd wrthyn ni. Yn yr adnodd nesaf, rhaid i chi fod yn garedig fel mae Duw eich tad yn garedig. Dwi'n am y rhyfedd yma, di? Ond y darn nesaf yma. Os wnewch chi roi, byddwch yn derbyn. Os wnewch chi roi, ydych chi'n cael yn ôl? O, hwnna beth rhyfedd i ddweud. Swn i'n rhoi 10 pint i chi. Sa'ch chi'n rhaid yn ôl i fi? Wel, na chi'n siŵr iawn, mae'n reis gael 10 pint, ynddi? Ond beth mae Iesu'n dweud ydy, mae eisiau ni fod yn garedig, mae eisiau ni fod yn hael hefo beth sydd ganddo ni, mae eisiau ni rannu cariad tuag at bobl eraill. A bod fel Duw, rhaid i chi fod yn garedig fel mae Duw eich tad yn garedig. A trwy wneud hynny, mi fyddwn ni yn derbyn yn ôl. Byddwn ni'n derbyn cariad a llawenydd, a dwi wedi dod â siswrn a phapur. Rwan ta. Sawl cornel sydd ar fy mhapur i? Ti'n siŵr? Ti eisiau cyfri nhw? 4. Rwan? 4? 4 cornel. Dwi eisiau rhannu fy nghorneli hefo chi, oce? Dwi'n dod â siswrn, ac dwi'n mynd i dorri un cornel yma, a dwi eisiau rhoi cornel i ti. Sawl cornel sgyn ti ta? 1. Cymra'r corneli arno fo. Sawl cornel sgyn ti? 1 cornel? Pa siap? Pa siap di hwnna? Sgwar? Ie, 3 ohonyn nhw ydi o de. O, dwi am rannu cornel hefo ti. A dwi am rannu cornel hefo ti. A mae dan am o'n 4 o hwnna chi sy'n yma. A dwi am rannu cornel i ti. A dwi am rannu cornel hefo ti. Sorry, cornel. Cornel, sawl cornel sgyn ti, Steph? 3 cornel gen ti, 2 cornel. Dwi wedi rhannu corneli, felly, sgynna i corneli ar ôl agos. Dwi wedi rhoi 4 cornel i chi do. Mae gen ti 3, gen ti 3, gen ti 3, gen ti 3, neu 2 cornel, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 3. Sawl cornel sgynna chi'ch 4 ta? 3, 4, 12. Felly, mond 4 cornel o gen i. Mae gennych chi 12 cornel. Ww, sgwiliwch fyny. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dwi wedi rhannu 4 cornel. Mae gennych chi 12 cornel. A mae gen i 8 cornel yn lle 4 o gen i ar y diwedd. A rhywbeth fel hyn mae Iesu'n sôn amdano fo, pan da ni'n rhannu ac yn bod yn garedig ac yn hael a rhoi o beth sydd ganddo ni, yn bod ni'n cael bendithion yn ôl yn y bywydau ni yn hynna. Da ni'n profi bendith Duw, da ni'n profi cariad Duw, a da ni'n gweld pobl eraill yn cael mantais o beth da ni yn rhoi iddyn nhw. Felly, yr wythnos yma, dwi eisiau annog chi i fod yn hael ac i sylweddoli, os wnewch chi roi, fe fyddwch chi yn derbyn yn ôl gan Duw. Diolch i chi am wrando. Cyn i chi fynd i'r ysgol Sul, da ni eisiau gwneud rhywbeth pwysig iawn. We want to make something really important this morning. A ffeilist nid ffeil, sleid nesaf. Dyma ni, elusen Arennol, kidney renal charity. And this is the money we raised really during lockdown.
tuag at elusen Arennau. Ar ddiwedd Rhagfyr 2020, yna 2312, ddaru ni gael cerdded nodedig efo Uned y Delyth yn ystod lockdown, yn ystod y clo. Ddaru ni gael eisteddfod rhithiol ar y we, y cerdded 1,100, eisteddfod 510, ac yna bocsys. Dach chi wedi bod yn casglu, cadw mi deud, 1,432 a 90 ceiniog. A cyfanswm ydy 6,355. So the total is, towards the renal unit in the Children's Hospital in Caerdydd, is £6,355. And we want to present a cheque to the unit, to the representative this morning. And I'm going to ask Seren, the ddod ymlaen I gyflwyno'r siec, a representative or representatives I gael siec. Felly, Seren a Carys. Rwy'ch chi fama I erbyn y siec. A dwi'n meddwl bod Seren eisiau dweud rhywbeth, Carys, wrth gyflwyno'r siec. Seren. Wel, diolch am dod heddiw, a dwi eisiau diolch i'r eglwys am codi'r arian I gallwn ni roed y check i'r uned, a dwi'n diolch I Caerdydd ac ei ffrindiau am dod heddiw, a diolch am ei gwaith, a diolch am ei olau I treulio gyda fi yn yr uned, pan i'n hynol. Felly, dwi'n roed i'r check yma I diolch I ti am gyd y gwaith chi yn yr uned ac, ie. Diolch yn fawr, Seren, diolch. Mae cwbl o eirid o fyw ei Caerdydd, so angen ganolfan Arennol I Blant Cymru. Hoffwn I diolch yn farian I bawb am eich cefnogaeth anhygoel a chodi'r swm enfawr o arian hyn. Bydd yr arian sydd wedi cael ei godi yn mynd tuag at yn adnewyddu'r ganolfan. Ganolfan mae yr elusen pob popeth mor garedig a cymryd cyfrifoldeb drosti. Nid yw'r ganolfan wedi ei hadnewyddu ers blynyddoedd erbyn hyn, so bydd yr arian yn mynd tuag at darparu gofal o safon uwch I blant a teuluoedd sydd yn ymweld â hi. Rydym yn gobeithio gwneud ei ymweliad yn un positif a hapus, trwy wneud y cyflwysterau yn addas I maent yn ei heiddi cael. Felly diolch yn fawr I ti Seren a pawb sydd wedi bod yn clwng a codi'r arian hyn I gyd ni wir yn gwerthfawrogi. Diolch Seren, diolch Carys, and thank you very much for coming to the service this morning to receive the contribution. Mi fydd yr arian yn mynd at adnewyddu y fynedfa, a mae Seren a teulu yn ystod y blynyddoedd dwytha wedi treulio lot o amser yn yr fynedfa, yn eistedd, yn aros. A da ni eisiau diolch i'r uned am ei gwaith. We would like to thank the unit for the work they do with all the patients, but we know what Seren has received over the years, and we look forward for the transplant, Seren. We hope and we pray that that will happen very, very soon. Felly, thank you very much for coming. Let us pray, gawn ni gydweddio. Arglwydd, da ni yn diolch I ti am gyfle I roi, oherwydd dyw hael wyt ti. Nid yw cryn tachlyd sydd yn dal dy fendithion yn ôl. Ond yn yr arglwydd Iesu Grist, mi wyt ti wedi arllwys bendithion yn gawodydd ar yn penna ni drwy'r milenia a'r canrifoedd, a heddiw da ni'n derbyn o dy ddwylo hael. A da ni am bod yn debyg I ti ac yn debyg I Iesu Grist ei hun. Nid yn bobl gybyddlyd,
am y fiol a hunan ganolog, ond y bobl fel Iesu sydd yn barod rhoi. Oherwydd wrth i ni roi yn enw'r Iesu, da ni'n derbyn. Da ni'n derbyn bendithion, da ni'n derbyn rhoddion o dy ddwylo di. We pray for the work of the charity and the work of the renal unit and for the patients within the renal unit. We pray that the work will be successful, that lives will be sustained and saved, and we pray especially for Seren, and we thank you for the treatment that she has had over the past years in the renal unit. Be with Seren, and we pray that she will receive a new kidney soon. A da ni'n gweddio dros y plant wrth iddyn nhw fynd i'r ysgol Sul. Diolch o galon amdanyn nhw. Bendithiau'r athrawon sydd wedi paratoi, a bendithiau yn plant ni hefyd, fel yn bod ni'n tyfu i ddysgu am yr arglwydd Iesu, ac yn cael cyfle i gredu yn y gwaredwr. Yn enw Iesu Grist, amen. Amen. Wrth i ni ganu, beth y plant yn trwad. Diolch am y cwmni bore yma. A gobeithio gewch chi hwyl yn yr ysgol Sul. Mae'r geiriau wedi cael ei ysgrifennu gan Has Meirig, fel y lefain yn y dlawd wedi guddio a'i dylino, eto'n tyfu yn y dirgel nes caiff y cwbl ei lefeinio. Tebyg i hyn mae teyrnas Dduw. A yn y bregeth byddai'n sôn eto am deyrnas Dduw, the kingdom of God. Ac yn y ferma, lefain, dwi wedi bod yn gwneud bara sirdoes, a dwi wedi bod yn gwylio fideos ar YouTube. Ac oedden nhw'n sôn am y peth yma, lefain. Do you have any levain to make the sourdough bread? Dyma, beth hynny Gymraeg? Dyma ni'n cofio am y Bibl yn sôn am lefain, ydy? Yr sirdoes y burin sydd yn tyfu. Wedyn tylino ydy trin yr toes fel ei bod o yn meithrin CO2, dwi'n tybio, fel bod o'n chwyddo fo swigo. Wedi tylino yn Saesneg? Knead. The bread is in knead. Angen i dylino. A wedyn, fel hyn mae teyrnas Dduw yn y byd ac yn y bywyd, fel rhywbeth sydd yn leifeinio y cwbl. A dôn ydy hiraeth, a fyddai chi'n adbod y dôn. Chwarae di trwyddo fo ar yr bwrdwn hefyd. Bwrdwn. Na fo, arweinig. Reit, dwi'n gen i trio. Fydra i ddeud coda hefyd. Coda ar dy drai. Thank you.
That was a new one. We don't usually sing, and it takes a couple of times to get into the swing of newer hymns and songs. But it was on a traditional folk tune called Caerdydd. But the words were about the kingdom of God as living, as be arall. Pardon? The need. Does not sit in the geiriau. Yr ail benig. Fel, like a seed, and then lastly, like penig ola, treasure. So that's the gist of the thing. Right, rwy'n chi'n jecio, dwi'n ddim yn siŵr beth sy'n digwydd efo'r son amdano chi. Dwi'n mynd i weld. Da ni'n mynd i weddio. We're going to pray. Os yna rhywbeth arbennig? Meddyliwch chi oherwydd dwi eisiau cyhoeddi y ddau o bethau. So dwi'n falch bod Iwan yma bore yma, Dr Iwan Morris. Oherwydd mae o wedi cael pen-blwydd arbennig. Mae dal yn 20, ond 40. Pen-blwydd hapus, Iwan. Ac o'n i wedi bod yn trio cysylltu, o'n i'n gwybod lle o'n Iwan wedi mynd. Oedd o'n bod yn Sbaen! Yn dathlu pen-blwydd, felly pen-blwydd hapus iawn i ti. Ac hefyd yn ystod yr wythnos, oedd Megan Williams yn 90 oed. Ac oedd Megan hefo ni pnawn dy Sul dwytha, a mae'n cryfhau yn dda. 2 birthdays, Iwan, Dr Iwan, it is still in his 20s if you count in the Old Welsh. 4 scores, 40. Rhaid chwiorydd dydd Iau, 25, am ddau yn haffi'r capel Methodistiaid. Rhowch gwybod os da chi angen lift i hel nhw at ei gilydd. Nadolig, mae'r Nadolig yn nesau, Gofod, o, da chi'n gwybod i gan? Oce. O, dyna, chi'n bach yn y fansi. Nadolig, y nesau, ymarfer canu ar ôl y gwasanaethau, mae Mirain yn mynd i roi ni ar ben ffordd bore yma, Siar Gwynt a Parti Meibion, teg o awrio'r boreiddi. Felly, dwch i ymarfer, neu cyfrwch gopi os da chi'n gallu aros. Wedyn, ar gyfer Sul 19, da ni'n mynd i godi chydig arian at elusen coffi a chacen, coffi and cake, oherwydd i bod yn paratoi pecynna'r bwyd. Da chi fod, dwi dal i ddweud, dylai Llywodraeth, nid unol daleithau, Llywodraeth Prydain a Chymru darparu bwyd digonol i blant sydd yn yr ysgolion. Ond mae yna elusena ar gael erbyn hyn sydd yn paratoi pecynna'r bwyd. Ac o'n i'n meddwl bod o'n hyfryd i Sion Corn ddod yma a mynd a rhodd gan blant Ebenezer ac aelodau Ebenezer i'r blant anghennus yma Caerdydd sydd ddim yn cael brecwast, sydd ddim yn cael bwyd amser cinio, ac hefyd yn ardal Caerffili. Rhagor o fanylion yn y daflen Sul nesaf. Heddiw, paned ac ymarfer côr, Oedfa 3, angor am hanner awr wedi 4, a mae Carys Mair yn siarad ac yn pregethu yn angor. Cwrgweddi hanner awr wedi 7, Sul nesaf, Oedfa am 10 a 3 o dan arweiniad y parchedig John Derek Rhys Abertawe. A gai eich anodd chi ddod i wrando John Derek, oherwydd mae'n bregethwr ardderchog John Derek yna. A mae'n sairnio i bregetha yn dda iawn. Ac mi fydd na fendith a mwynhad. Dowch i gwasanaethau y Sul nesaf. A dyna'r gwbl welcome dwi'n credu heddiw yma i chi gofio amdanyn nhw. Felly, da chi wedi meddwl am weddi. Gweithwch allan os oes gennych chi destun weddi. Wel, Sul Ered, gyda fi heddi. Ydy, Sul Ered, wedyn? Trydydd Sul Tacwe yn traddodiadol yw Sul Ered. Felly, plant y ffordd i faint Cymru. Diolch i ti, Gwylyd.
asylum seekers, gweithwyr lloches, as a prayer subject today, and the young people of Wales. Beth arall? O'n i'n darllen am sefyllfa argyfyngu sydd yn Ethiopia a Sudan. A dyn nhw'n bryd a berygl wrth gwrs yn Afghanistan hefyd. Mae yna berygl newydd mawr yn y tair gwlad. Diolch i ti, Wen. Oes, a mae newid i isawd yn effeithio Madagascar hefyd. Dyna fo, let us pray, gawn ni gyd wedi. A dweud am i diolch i ti am ryddid i ddod at yn gilydd yma y bore yma. Ryddid nad oes gan rhai pobl sydd yn byw mewn rhai gwledydd yn y byd yma. Oherwydd i bod nhw dan gaethiwedd a dan orthrwm. Ond yma yng Nghymru ac yma yng Caerdydd, da ni'n cael rhyddid i ddygeisio di ac i daddoli di. A diolch am gael bod yn rhan o deulu Iesu Grist. Da ni'n trysori ffaith yn bod ni yn rhan o gymuned pobl ffydd drwy gyfrwng Ebenezer. A cymuned ffydd hwnnw'n fwy na, dim ond yn cynulleidfa ni, ond yn mestyn ar hyd a lled Caerdydd a Chymru a Phrydain ac Ewrop a'r byd yn ei gyfanrwydd. A bedilliad y bobl fel bod ni'n daddoli di yn llawn bywyd ar y sul yma. A symud y rhwystra yna sydd mor aml yn calonna, sydd yn hantal ni rhag dod ger gyfron di ac am ganolbwyntio ar dy gariad ac ar y datguddiad unigryw Iesu Grist. Clyma ni yn gilydd ar hwnnw dy gariad, dyfnha yn ymwybyddiaeth o dy bresenoldeb, ni di'n helpu ni ddeall defenniw di. A yn bod ni mewn Oedfa fel hon yn dod fel petai i orsaf betrol yn ffyr. Am bod ni'n cael digon o danwydd i allu byw fel pobl Iesu Grist yn ystod y dyddiau nesaf yma ac yn ystod yr wythnos sydd yn dod. Oherwydd mae'n tystiolaeth ni'n parhau wrth i ni weithio a byw a bod yn rhan o deulu a edrych ar ôl plant a oedolion a tystion yn cymuned. Rhwng erth i ni i wynebu yr wythnos yma yn ffydiog ac yn llawn tystiolaeth i dy gariad di. A da ni yn cyflwyno i ti o pynciau a godwyd y bore yma. We pray for the subject that were raised, the children of Wales, ymgeiswyr lloches, asylum seekers, ac hefyd Ethiopia a'r gwledydd eraill. Da ni wedi o dros yn plant a'n pobl ifanc ni ac yn sylweddoli ar glwyd fod y dystiolaeth Gristnogol yn brin iawn yn mywydau y teuluoedd Cymru ar hyn o bryd. Ac yn dyheu fwy a fwy o bobl ifanc a phlant glywed am dygariad yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni di adnewyddu y gwaith hwn. Ni di roi ar galonau rhieni argyhoeddiad o ffydd yn yr arglwydd Iesu. Fel i bod nhw'n gweld pwysigrwydd i feithrin y plant yn y ffydd Gristnogol. Ni wedi o dros deuluoedd sydd mewn amgylchiadau anodd ar sul yr urdd fel hyn. Cofio am y teuluoedd sydd yn methu dod â dau ben llunyn yn hyd oherwydd bod gwaith wedi mynd, oherwydd nad oes digon o arian, oherwydd bod yna doriadau mewn buddsdaliadau. A da ni'n gofyn ar glwyd y bydd cenedl ni a chenhedloedd Prydain yn lefydd da a chyfiawn i blant a phobl ifanc a theuluoedd gael byw. Da ni'n diolch i ti am dystiolaeth yr urdd a'n dylanwad o'r arna ni dros y degawdau ac am y modd maen nhw wedi cadw at yr arwyddau i fod yn ffyddlon i Gymru, i Gydwyn ac i Gris. Da ni'n cofio am yr ymgeiswyr lloches. We pray for the asylum seekers who come here to Caerdydd and we pray that we will be able to look after them. Da ni'n gwybod bod yr urdd yn gweithio yn yr cyd-destun hwn ar hyn o bryd. A ni di atal unrhyw gasineb tuag at bobl o dras gwahanol. Da ni am i bobl sydd yn ffoi o beryglon a thrais yn ei gwledydd ei hunan
i deimlo croeso a diogelwch yma yn ein plith ni. A da ni'n gwybod fod yr arglwydd Iesu yn gwrthweithio casineb a hiliaeth, oherwydd tydi hynny ddim yn rhan o dy deyrnas di. Ac am eddion dros y gwledydd y cyfeiriol ifan atyn nhw. Da ni'n meddwl am Ethiopia, da ni'n meddwl am Madagascar, ifan atgoffa mi oedd y wlad arall. Sudan. Da ni'n gweddio dros Sudan, ac am y tlodi a'r newid sydd yn datblygu yn y fan honno mewn byd o ddigonedd. Nid i osgweli di fod yn dda dynnu arweinyddion gwledydd y byd i'w cyfrifoldeb tuag at y bregus o fewn i'n cymunedau ni. A bod ni fel gwledydd cyfoethog yn bod llawer fwy hael tuag at ein cyd-ddynion. Clywed oherwydd bod ni'n gofyn hyn. Yn enw Iesu Grist a'n dysgol i weddio gan dweud, Diolch yn fawr. Ga i ofyn i Gill ddod ymlaen i ddarllen os gwelwch yna. Ddameg o wledd fawr. Clywodd un o'r bobl oedd yn eistedd wrth y bwrdd hyn, a dywedodd wrth Iesu, mae rhai bydd yn cael bwyta yn y wledd am ddaw diw i ddeyrnas, wedi ei bendithio'n fawr. Atebodd Iesu, roedd rhyw ddyn wedi trefnu wledd fawr, a gwahodd llawer o bobl i. Pan oedd popeth yn barod, anfonodd ei was i ddweud wrth y rhai oedd wedi cael gwahoddiad. Dewch, mae'r wledd yn barod. Ond dyma bob un ohonyn nhw yn dechrau hel esgusodion. Dyma un yn dweud, dwi newydd brynu ychydig o'r dir, ac mae'n rhaid i fi fynd i'w weld. Neu di fy esgusodi fi os wedi di'n dda? Dyma un arall yn dweud, dwi newydd brynu 5 par o ychen, a dwi'n mynd i roi prawf arnyn nhw, neu di fy esgusodi fi os wedi di'n dda? A dyma un arall eto yn dweud, dwi newydd priodi, felly allai i ddim dod. Felly mae'r gwas yn mynd yn ôl a dweud wrth ei feistr beth oedd wedi digwydd. Roedd y meistr wedi gwylltio ac meddai wrth y gwas, dos i'r dre ar unwaith, a thyrd ar bobl sy'n cael dota ar y strydoedd i mewn yma, y tlawd, y methedig, bobl sy'n gloch ac yn ddall. Pan daeth y gwas yn ôl, dwedodd wrth ei feistr, Sir, dwi wedi gwneud beth wedais ti, ond mae yna le ar ôl o hyd. Felly dyma'r meistr yn dweud, dos allan o'r ddinas i'r ffyrm ar lonydd yn nghefn gwlad. Perswadia'r bobl sydd yna i ddod. Dwi eisiau i'r tŷ fod yn llawn. Bydd yna ddim lle i neb o'r bobl hynny gafodd ei gwahodd. Byddan nhw ddim yn cael tamau o'r wledd dwi wedi ei threfnu. Diolch yn fawr i chi, Gill. A dyna, da ni'n mynd i edrych arno fo yn sydyn. We're going to look at the, not parable, parable of feast. And Jesus compares the kingdom of God to a grand banquet or a feast. And then I'll mention 3 things. Those who were invited, those who refused the invitation, and then those who were re-invited at the end of the parable. And it's in Luke chapter 14. Ddameg o wledd
Yn penod 14 o Lug, mae Iesu'n cael gwahoddiad i fynd i gael pryd o fwyd efo arweinyddion yn Phariseaidd. A mae o'n eistedd yno, ac wrth iddo fo eistedd, mae'n sylwi ddechrau bod pawb yn tyrru i fynd i'r prif fwrdd, top table. A maen nhw yn rhithro i fynd yno mwyn iddyn nhw fod yn bwysig. Ac ar ddechrau penod 14, mae Iesu yn rhoi ddameg bach ynglyn â bod yn ostyngedig, about humility, bod yn ostyngedig. Nid i drio bod yn bwysig, ond i fod yn ostyngedig a gwasanaethu pobl. Ac yna, ar ddiwedd, ar ôl iddo fo ddeud yr ddihareb honno, mae un o'r bobl sydd yn bwyta, un o'r Phariseaidd falle yn dweud, mae rhai fydd yn cydbwyta yn y wledd pan fydd Duw yn teyrnasu wedi bendithio yn fawr. A mae Iesu'n edrych ar y dyn yma ac yn meddwl, ydy hwn yn ddilys, ydy o yn ddiffiant yn be mae o yn ei dweud. Ac yna mae Iesu Grist yn adrodd y ddameg mae Gill newydd i ddarllen nawr. Dwi eisiau aros am eiliad efo'r syniad o wledd. I want us to think about this idea of a feast, that the kingdom of God is similar to a feast, yn debyg i wledd fawr. Ni oedd yn Iddewon yn gyfarwydd â gwleddoedd, oedd nhw'n ei joio gwleddoedd mas draw. Oedd y Phariseaidd yn cael gwleddoedd. A mi oedd nhw yn gwybod bod na broffwydoliaethau yn yr Hen Testament yn sôn pan fydd y Meseia yn dod, mi fydd na wledd fawr. A dyma adnodau o Eseia 25, the prophet Isaiah, chapter 25. Ar y mynydd hwn, bydd yr arglwydd holl bwerus yn paratoi gwledd o fwyd blasus i'r cenhedloedd i gyd. Gwledd o winoedd eiddfed, bwyd blasus gyda'r gwin gorau. Felly pam fysa'r Meseia yn dod, pam fysa'r teyrnas Dduw yn dod yn ei nerth ac yn ei pherffeithrwydd, mi fysa yna wledd fawr. A mi oedd yr Iddewon, wrth gwrs, yn meddwl am genedlaethau wrth y top table, efo'r Meseia ac efo'r holl alluog ei hun, yn bwyta yr bwyd blasus ac yn yfed y gwinoedd gorau hefo'i gilydd yn y fan honno. A mae Iesu'n parhau hefo'r darlun yma, ydy pan daw teyrnas Dduw yn ei pherffeith, yn ei chyflawnder, mi fydd o fel gwledd. A da ni'n gwybod beth i gwledd, da ni wedi cael lot ohonyn nhw'n ddiweddar. Mae pobl yn priodi yma, gwylydd di priodi, gwledd fach gason ni'n priodas gwylydd, nid yn fawr. Ond da ni'n edrych ymlaen fel eglwys, pryd y byddwn ni cael gosod y byrddau yma, gosod bwyd ar y byrddau, dod â ffwdina a gwleddau efo'n gilydd, a mwynhau cwmni yn gilydd, a bwyta a gyfed gyda'n gilydd, a cymdeithasu hefo'n gilydd. Oherwydd mae teyrnas Dduw, meddai Iesu, yn debyg i wledd. Mae'n digwyddiad hapus, mae'n digwyddiad llawen, mae'n digwyddiad cynnes, wledd. Pan mae Duw yn teyrnasu, mae'n o'n debyg i wledd. Da ni'n bob amser gael y darlun hwnnw fel Cristnogion ydyn. Fys da ni weithiau'n gwneud yn haddoliad lledd, yn ddigynnwr, yn brydd glwyfus, na chi a'i da, brydd glwyfus. A bod elfen weithiau, digalon yn haddoliad ni. A mae Iesu'n dweud, mae teyrnas Dduw, pan mae Duw yn teyrnasu, mae fel gwledd. A mae gwledd yn rhywbeth llawen. Mae gwledd yn rhywbeth sydd lle da chi'n cael eich digoni hefo'ch gilydd o amgylch y byrddau. Pan da ni'n gwahodd y pobl ata ni, pan da ni'n gwahodd y pobl i ffydd yn Iesu, pan da ni'n sôn am y newyddion da, da ni'n sôn am rhywbeth
llawen. Mae'r anylion yn dod ar enedigaeth yr Iesu, rwy'n fy nghoeddi chwi newyddion da o lawenydd mawr yr hwnna fydd i'r holl bobl. A da ni angen meithrin yr ymdeimlad o wledd, a llawenydd, a chynhesrwydd, a chroeso i bobl ata ni, ac i gyd-destun Cristnogol. Ac wrth gwrs, dwi'n wedi sôn am 3 pheth, yn Saesneg o'n nhw'n gwneud hyn, ond yn Gymraeg dwi wedi cael tair y gwahoddiad, y gwrthodiad ac y gweddill. A fyddai'n trwy'r ein yn reit handi y bore yma. Y gwahoddiad, mae'n sôn ar y sleid nesaf, atebodd Iesu, roedd rhyw fi wedi trefnu gwledd fawr a gwahoddodd lawer o bobl iddi. Felly mae'r meistr yn gwahodd pobl i'r wledd yma. A'r drefn i ddewig oedd i bod nhw'n anfon 2 gwahoddiad. Yn bell cyn y wledd ei hun, mi oedd nhw'n anfon rhywun allan i ddeud wrth bobl, ar ddydd Sul 21 o Dachwedd, mi fydd yna wledd yn cael ei chynnal. Da chi'n gallu dod? A wedyn oedd pobl yn deud wrth y gwas, mi checio fy nyddiadur, ac oedd yn checio i nyddiadur, ond dwi'n rhydd ar y dyddiad yna. Mi fyddai'n gallu dod 21 o Dachwedd. Ond yn y fan yma, mae yna ail wahoddiad yn cael ei anfon, a ddewni at hynny mewn eiliad, oherwydd mae'r gwas yn mynd allan am yr ail dro at bobl oedd wedi derbyn y gwahoddiad cyntaf. A mae'r Efengyl Gristnogol yn rhoi gwahoddiad i bawb i wledd Duw. Mae Duw wedi paratoi bob dim ar ein cyfer ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae o wedi agor y ffordd rhyngo ni a Iesu Grist ei hun. Ac yn Iesu mae Duw yn ei hilioni, a da ni'n cofio'r berson Iesu a'i gariad, a'i groes, a'i atgyfodiad, a phob peth ynglyn â fo wedi gwneud gwledd. A da ni'n gwahodd yn gilydd, a da ni'n gwahodd pobl eraill, dowch i'r wledd. We invite people to the feast of the kingdom of God. And this invitation is to everyone. A mae'r gwahoddiad drosodd a drosodd yn dydi Eseia 55. O deuwch i'r dyfroedd bob un sydd a syched arno. Dewch, da chi'n sychedu, da chi eisiau bwyd, dewch i'r wledd. A deuwch ataf i bawb sydd yn wlynedig ac yn llwythog ac mi esmwynhau. Gwahoddiad i gredu ac i ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. Yna de, glywed byddai'r lais yn galw arna fi, tyrd ar Iesu, tyrd i ddilyn. Mi glywais lais yr Iesu'n dweud, tyrd ata fi yn awr, glinderog un, cei adl ron, rhoi pwys dy ben i lawr. Felly mae'r Efengyl yn gwahodd pobl, a da ni fod i barhau i wneud hyn heddiw yma, ar dydd Sul, 21 o Dachwedd, ac i'r dyfodol, bod ni'n gwahodd pobl at yr arglwydd Iesu, ac i'r wledd yma Duw wedi pharatoi ar ein cyfer ni. Y gwahoddiad. Yr ail beth ydy gwrthod neu gwrthodiad. People refuse the invitation to the feast. A da ni'n gweld bod yna 3 rheswm neu esgus yn cael ei roi am beidio derbyn yr ail wahoddiad. Rwan, ta mae'n rhaid ni'n nodi bod yna fwy nag un haen i'r ddameg. Mae yna elfen o bod Iesu'n siarad hefo Iddewon yn y ddameg yma, hefo criw o Phariseaid, bod cenedl Israel wedi cael gwahoddiad drwy'r canrifoedd i ddod at Duw, i fod yn bobl i Dduw. Ac yn yr arglwydd Iesu maen nhw rwsyd yn cael ail wahoddiad fel pobl. Ond bod cenedl Israel amlach na pheidio wedi gwrthod y gwahoddiad, ac yna bod yr gwahoddiad yn mynd allan i'r cenhedlu ar ddiwedd y ddameg. Mae'n elfen arall ar gyfer pobl grefyddol. Pobl sydd yn meddwl, da ni iawn, da ni'n gyfforddus efo Duw, popeth yn dda. A mae'n herio pobl sydd yn grefyddol i ystyried. Ydych chi wedi derbyn gwahoddiad Duw o ddifri? Yn ta, ydych chi'n rhoi rhywbeth
i beidio a dilyn yr arglwydd Iesu mewn gwirionedd. Oherwydd mae Duw yn mynd i wahodd pobl o bob math i mewn i'w deyrnas. Os da chi'n mynd erbyn, mi fydd yr alwad, mae'r alwad yn mynd allan i wahodd. Felly mae yna haen fel yna, mwy nag un haen i'r ddameg. Ond y tri esgus sydd yn cael ei roi ydy, mae'r un cyntaf dweud, dwi wedi prynu darn o dir, I bought some land, so I can't come to the feast. Dwi wedi prynu darn o dir, a mae'r rhaid i mi fynd i weld. Dyma'n esgus da iawn ydy. Di'r darn o dir ddim yn mynd i fynd i ffwrdd i'r hwnna. O, lle mae'r darn o dir di fynd? Mae'r rhaid i mi fynd i weld o rwan. Doedd y person ddim eisiau dod i'r ble. Doedd o ddim eisiau derbyn y wahoddiad. Allwn ni gymhwyso hwn fel eiddo ni, yn cyfoeth ni, bod ni'n rhoi blaenoriaeth i'r pethau hynny o flaen Duw a Iesu Grist yn bwyda. Ac felly bod y ddameg yn gofyn i ni, lle mae Duw yn eich blaenoriaethau chi o wythnos i wythnos? A da ni'n gwybod sut mae pobl yn yr oes yma'n gallu cael obsesiwn am gyfoeth a phethau materol, a does am lle i bethau ysbrydol ac i ddiw. Mae'r ail un yn prynu 5 par o ychen, so mae rhaid bod o reit gefnog i gael 10 ychen, a mae'n rhaid iddo fo fynd i gweld nhw. He bought some oxes and he said, I can't come to the festival, I'll have to the feast, I'll have to go and see the oxen. 5 par o ychen, a dwi'n mynd i roi prawf arnyn nhw. Ond oedd yn ddoeth iawn i prynu cyn rhoi prawf arnyn nhw. Wneud i fesbusodi fi os gwelid i'n dda. Unwaith eto, oedd nhw ddim yn reswm. Oedd nhw'n bethau, a'i sôn am hynny nhw'n ia. Allwn ni ddweud yn yr oes modern bod rhain fel y gwaith, am gyrfa a pethau da ni'n ystyried yn bwysig, a bod ni'n rhoi rhain o flaen Duw ar arglwydd Iesu. A'r cwestiwn eto di, be di'ch blaenoriaeth chi yn hyd-destun eich ffydd yn Duw? Ac yna mae'r trydydd yn syml yn y cyfeithiad yn Morgan, mi a gyferais wraig. A dwi bob amser yn chwerthin wrth feddwl am hwnnw, clywed hwnnw, oherwydd pan o'n i'n weinidog ifanc, blynyddoedd maith yn ôl, mi oedd y ddau gymeriad mae Malcolm yn gyfarwydd ag un, Tiwdor Lloyd Jones, o'n Sion Drefach yn weinidog, mae fab o weinidog yn yna, a Arwyn Phillips yn Rhos Llanelrigod. Ac o'n i'n mynd i ysgol haf y gweinidogion, ac o'n i'n gofyn, wel pam di hwn ddim wedi dod lenni? Ac o'n Tiwdor yn dweud, Alun fan, mi a gymerais wraig ydi hanes o. Dyna dwi'n gysylltu fan o, mae rhaid i ddweud o'n Tiwdor ac Arwyn wedi edrych ar ôl gweinidogion ifanc. Oedden nhw'n gefnogol, oedden nhw'n cymrydio'r neilltu, ac oedden nhw'n yn hannog ni i barhau. A mor bwysig ydi o'i gweinidogion hun a Cristnogion hun i annog pobl ifanc, bob amser, oherwydd ydy o ddim yn rhwydd bod yn Gristion ifanc yn y ddiog. Da ni'n gwybod fel pobl hyn pa mor anodd ydi o. Ond mae eisiau ni gymryd pobl ifanc o dan yn hadau, a'i meithrin, a'i hannog nhw, nid i condemnio nhw, nid tynnu'r gwynt o'i hwylio nhw, ond i hannog nhw i ddilyn Iesu. Mi am gymerais wraig, wrach na hwnnw, efo'r reswm gorau o'r tri o'r gwirionedd, ynddo? Chwarae teg. Ond, mae'n golygu teulu dydi. Ni ac ymerais wraig, mae'n golygu teulu. Sa'ch meddwl ni yn hwnna'n iawn ar dwi'n Iesu, mae hwnna'n iawn. Ond beth yw'r blaenoriaeth? Hefo'r tri yma, ne? Y ffordd orau i edrych ar ôl eich eiddo, y ffordd orau i ddilyn eich gyrfa galwedigaeth, y ffordd orau i edrych ar ôl eich teulu, ydy bod mynd i'r le, mynd at yr arglwydd, mynd at Duw, dod at Iesu Grist, byw mewn perthynas efo fo, a dilyn eich gyrfa, edrych ar ôl eich teulu,
edrych ar ôl eich eiddo. Nid deud mae'r Iesu, peidiwch â gwneud rhain, ond dowch i'r wledd, oherwydd ydych chi'n cael danteithio yn y wledd sy'n paratoi chi i wneud hyn yn effeithiol. Ac yn ola, y gweddill, y rest. Y gweddill. Felly dyma'r gwas yn mynd yn ôl a dweud wrth ei meistr, beth oedd wedi digwydd? Roedd y meistr wedi gwylltio, meddai wrth y gwas, dos i'r dre ar unwaith, a ffyrdd ar bobl sy'n cardota'r ysbrydoedd i mewn yma, y clawdd, y methedig, pobl sy'n glof ac yn ddall. Felly mae yna le wrth y byrddau, a mae'r gwas yn mynd allan. There's still room at the tables, and the gwas servant is sent out to the fields, to those in need, the poor, the disabled, and the blind, to come to the feast. A ydych chi'n gweld yr ergydd? Oedd y Pharisïaid eisiau byrddau mawr, ond oedd yn gwrthod y gwahoddiad. Ac felly mae Duw yn dweud, mae'r gwahoddiad yma ar gyfer pawb a phob un. Ac yn aml iawn, mae'r difreintiedig yn fwy parod i ymateb i'r newyddion da na'r breintiedig a'r cyfforddus. A da ni'n gweld chwilio heddiw ar hyd a lled y byd. Lle mae'r efengyl yn tyfu? China, India, De America, Russia. Mae'r efengyl yn tyfu, mae pobl yn ymateb, a mae llawer iawn ohonyn nhw yn difreintiedig, yn glawd, yn methedig, yn glof ac yn ddall. A da ni angen cyhoeddi y gwahoddiad yma yn fwy clir yn y dyddiau ni, i bobl Cymru a'r byd i fod i'r wledd. A dyna'r rhan o'n gwaith ni fel eglwys yn y cyfnod anodd yma yn ysbrydol, ydy bod ni'n rhoi gweithgareddau sydd yn gwahodd pobl i'r wledd. A pennill i orffen. The verse to finish, William Williams Pantycelyn, hyfryd lais efengyl hef sydd yn galw pawb i'r wledd. Na'i gwahoddiad llawn at Grist, oes i'r clawdd newynod trist. Pob cyflawnder ynddo cewch, dewch a chroeso, glodion dewch. Mwyn i enw. Amen. Mewn pythefnos, mi fydda ni'n meddwl am y Nadolig ac am y nawdoliad yn troi'n golygod. Ac felly dwi'n gorffen yr gyfres bach yma ar y ddamhegion y deyrnas bore yma. Da ni amdani rhai o eiriau Pantycelyn. Wel, ei dyfod ar y cwmwl, mawr yw'r enw sydd o nawr. Ar ei fraich ac ar ei forddwyn, ysgrifennwn ef i lawr. Halleluia. Croeso, groeso. A ddwyn o. Ar y dôn, Caris? Helmsley, bych chi'n nabod. Helmsley.
bore yma, and thank you for coming to receive the cheque. And may God bless you now and this week. Paned o'r diwedd, yn ôl y drefn, byddwn ni'n gosod bwrdd o fi, ystod y bwrdd, a fydd yna un o'r un ar rhaid bwrdd poeth i chi. Ac ymarfer canu. Ymarfer canu'n syth bin, os gwelwch yn dda. And we'll have a photo when we finish with Seren. Seren can come back of the presentation. A wedyn, canu yn fwy gan. 4 llais i ddechrau, ac yna parti meibion dilyn. Just i ni roed, mae'n mirau'n dyregu ar ben y ffordd. Gawn ni rannu'r gras. Let's say the grace. Gras yn cadw'r Iesus, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd lan, a byddwn gyda ni o nawr mor